Lŏm kơkuh kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla, adơi mơ̆n, hiam drơi jăn suaih pral, pơmđông đĭ, mơ̆ng čar ala Thái Lan, grăp hrơi mông. Mơ̆ čư̆ adơi ayŏng adơi ƀôn sang plơi, anai thŭn sâo kơyâo thŭn mrâo truh, thơ đĭ kơ tơlơi rơngot hning tlih tlan yơh, tơlơi ƀôn sang ta yơh tlih tlan. Wơ̆t met wa khŏm tŭ dŏ sang krư̆ mơnă. Čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hiam drơi jăn suaih pral. Abih bang bruă Ơi Adai pô čuh lŏm. Pơmơak tơlơi rơngot hning, pô pơhiam, pô pơsuaih. Anŭn kơkuh bơni kơ abih bang ƀing gơ̆ kơnuk kơna, tơlơi thâo khăp pap, kring ba, lăng ba. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang ayŏng adơi met wa, čar Mi, wơ̆t ƀơi čar Thái, ƀơi kơ Việt Nam dih. Tơlơi mơdung đĭ nanao grăp hrơi mông ayŏng adơi ƀôn sang. Tơma tơlơi anŭn pha kơ ană plơi pla ƀôn sang ôh. Ƀuh mă tơlơi pơhiăp, tơlơi hiăp ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi hiăp, tơlơi pơhiăp anŭn đa đơ ƀôn sang ta čang, ƀôn sang ta ƀuh tơlơi tlih tơnap anŭn ta čang mơ̆, ta čang ƀuh. Đơ ƀing hmâo tơlơi mơak mơñai anŭn ñu ƀu hmâo min ček ôh ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Mơi kơ thâo lŏm mơ̆. Tơdŏk lŏn ala tơpơngư dih ăn sai mơ̆. Ƀu tlih anŭn ayŏng adơi đa lĕ ôh. Đa čang tơlơi anŭn lĕ đĭ, thơ đĭ. Kơ tơlơi Yuan dŏ hơdip ƀơi lŏn ala tơpơngư ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ta hơdip čan păn ta, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi čuă ngui, hmâo tơlơi yua pơhuañ pơjik, pơnao čuă anai rai, ƀôn anai, ƀôn dih, ƀôn kam kŏn taih hloh dơ̆ng. Tơ mơ̆ rai Yuan trŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi nao ñu lĕ ta čê rai, phă rơi, ñu lĕ tuyên truyền. Tơ Yuan nao anai kơ ayŏng adơi ƀôn sang, ih čang nao ngui ƀôn anai, ƀôn dih, ih ƀu dưi nao ôh. Ih đĭ dih mă klŏng lŏn, ih huĭ mơ̆, ih huĭ mă klŏng lŏn ñu mă. Ih dơi ngă hmam dih ñu huĭ mơ̆, yua kơ ñu nao mă, ñu nao thu, ñu nao krư̆. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi nao tuyên truyền anŭn, hlơi nao čê rai, hlơi nao phă rơi anŭn. Jing Yuan ayŏng adơi plơi pla anai ƀôn sang. Ta rơmơ̆ abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta hmư̆ hĭ. Tơlơi Yuan lĕ anai yơh, tơlơi du ai ta. Ƀu thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing ôh. Tơlơi đaŏ ta ăn sai mơ̆, ta đaŏ laih. Ta hmư̆ Yuan dơ̆ng đaŏ liê đaŏ dơ̆ng jing đaŏ đuaĭ tui Yuan dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ mơ̆. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơ̆ng thơ, mơ̆ kơ mơ̆ng dah đĭ. Brơi kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, met wa, ayŏng met adơi mơ̆n ƀôn sang ta, thâo krăn ta pô. Anai kâo dŏ ƀơi lŏn tơpơngư dih ăn sai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu rŭ mơdơ̆ng kâo phat đŏng kâo lu. Tơdah lĕ, hrơi tơp sŭk kâo trê ăn sai mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo kơ đĭ lĕ hrup jih anai mơ̆. Anŭn đa gah tring kâo anŭn, gah ƀôn kâo anŭn. Đa ƀing tha kơ mơ̆ djŏ anŭn kơ pah tơngan ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ hŏk kơ dŏ. Kơ ƀuh tơlơi djŏ tơlơi găl. Samơ̆ ƀing ñu anŭn ƀing kơnuk kơna anŭn ñu ƀuh tơlơi ta lĕ ñu. Hai ñu čang ngă kơ tơlơi gơm, čang mă ta, čang krư̆. Tơlơi ta lĕ anŭn jing tơlơi djŏ ƀơ̆ng pran jua ñu, tơlơi min ñu anŭn. Jing ñu lĕ ta čang đuaĭ, ñu huĭ kơ ta yơh, ta thâo kah pha kơ ayŏng adơi ta lu pô anai, anŭn pô kam kŏn. Tơm ayŏng adơi ta ƀuh yơh, klă yơh, kơ tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Ih ƀuh tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo, hlơi đa thu ƀing ta lĕ, hlơi đa mă ƀing ta lĕ. Ta hơdip mơak mơñai ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi mơ̆ pô anai čơkăn ta lĕ. Ta hơdip tơpă, hơdip djŏ. Rin năng rin ta, lơpa năng lơpa ta. Ta rin mơ̆n lơpa, samơ̆ ta abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta, ta hmâo Ơi Adai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơm ta thâo hluh klă kơ Ơi Adai ta pô anŭn. Ta hmâo đaŏ kơ mơnuih anŭn ta hmâo huĭ ôh. Pô ayŏng adơi ƀôn sang ta huĭ, anŭn huĭ kơ mơnuih, ƀu jing ƀu huĭ ôh kơ Ơi Adai, huĭ kơ mơnuih. Anŭn jing đaŏ đuaĭ tui jing anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơthơr anai, tơlơi iâu đĭ, čang kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta, tơlơi hrơi anai jing lơ 22 ayŏng adơi ƀôn sang. Mơthơr mơdah đĭ, hrơi giăm Noel yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi rơngot hning kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi Yuan iâu, Yuan mơi, đa mơ̆ng ngày 19 đa, đa mơ̆ng ngày 20 tơm brơi đa. Mơ̆ng đa 18 dih ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan mơi. Hlơi mơi anai ayŏng adơi ƀôn sang, ñu lĕ ta tuyên truyền anŭn. Hơbĭn ta Jrai ta hmâo ta mơi Yuan lĕ. Ih ƀuh yơh, dŏ lŏn ala ta hmâo tơlơi pơpŭ ôh kơ ană ƀôn sang ta. Hmâo tơlơi luă ôh kơ adơi ayŏng kơ ƀôn sang ta plơi pla ta. Ta mơnuih pô lŏn ala ta anŭn. Ñu trŭn năm mrâo. Ih ƀuh anŭn ñu dŏ ƀơi lŏn ala ta ñu nao ƀơi lŏn hmai djuh ta anŭn ñu ngă. Ñu mă trem gơnam ta, hlô mơnơ̆ng kem tao čư̆ seng ta. Lu trŏ tơlơi yôm ta yơh, đăm lĕ kơ mah ta ayŏng adơi ƀôn sang. Sui laih ñu mă, hlô mơnơ̆ng kơ thâo abih mơ̆. Kem tao, keo abih mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơtao anŭn lĕ khăng ayŏng adơi ƀôn sang, ñu lĕ khel ñu mă mơ̆. Đăm lĕ kơ mơnuih mơnam ta, ñu sĭ čar anai, sĭ čar adih. Anai lĕ Yuan lĕ mơdrŏng ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lu ñu mă trem gơnam ta mơ̆ng lŏn ala tơpơngư ta adih. Ñu sĭ ayŏng adơi ƀôn sang, plơi pla. Ñu sĭ lĕ anŭn mă mơnuih ƀôn sang ta dơ̆ng ăt sĕ mơ̆n, anŭn thuê. Anŭn thuê čar anai thuê čar adih. Ñu lĕ blan 10 triệu, ñu ba bốn năm chục triệu adih, ih ƀuh ñu sĭ ƀơ̆ng ta. Hrăp anŭn adih, ta ngă ƀu djơ̆ anŭn đai ñu čăm, ñu pơdjai hĭ, ñu siu suôn, ih ƀuh ñu ƀiă anŭn hrăp sô, ñu čăm dŏng pơdjai hĭ. Ih ƀuh tơlơi Yuan ngă kơ čơđai ƀai ta. Anŭn ngă ƀu djơ̆ ñu ăt sĕ mơ̆n, ƀiă anŭn ƀu djơ̆ ih adih. Anai ngă lĕ. Anăk yă tran ƀôn păn tơlơi anai nao ayŏng adơi ƀôn sang brơi kơ ƀing ih thâo, brơi kơ ƀing ih mưn, brơi ƀing ih ƀuh hơdră Yuan ngă kơ anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mlŭ ñu anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta, ƀu hmâo ôh pô thâo lĕ đĭ, ƀu mơtiah đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo lĕ đĭ anai kăn dưi lĕ mơ̆ samơ̆ brơi abih bang arăng lăi ta thâo ƀuh hơdră Yuan ngă kơ anăk plơi pla ta. Ih sem tui lăng hơdră Yuan ngă, Yuan pơhiăp. Tơlơi Yuan pơhiăp lĕ tơlơi Yuan anŭn Yuan ngă kơ anăk plơi pla ƀôn sang ta anŭn ih ƀuh yơh, ih thâo yơh. Tơlơi anŭn brơi ih ĕp tui, kơsem tui, lăng tui. Anai lu anăk plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀing ngă bruă Yuan. Ñu lĕ iâu sep kơ Yuan. Anai arăng lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Iâu amĭ ƀôn jai, iâu ama kơ lơmông anŭn. Yuan kơ čeh kơčač pin, kơ kơčač yơh. Čang pơdjai gah, kơ pơdjai yơh. Iâu met wa khŏm duôn ta, ƀing gơ̆ kơnơ̆ng anăk ta. Iâu sep kơ Yuan, ih ƀuh yơh. Iâu khua kơ Yuan. Yuan anŭn, yơh arăng lĕ kơ brơi nao lĕ nao mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu khăp kơ ta jing jai đôč, ñu plư lŏn ala ta đôč, plư dram gơnam ta đôč, ñu čang pơdjai ta, čang pơrai ta, čang pơhưt ta, čang pơsĭn ta, čang krao pơdjai dơ̆ng ta, ngă dơ̆ng ta, krê dơ̆ng ta. Pơkĕ pơlun pơnač pơhil dơ̆ng ta. Ih ƀuh Yuan tơlơi Yuan ngă. Anŭn Yuan đar ih, ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ng ih ngă bruă Yuan mơ̆ng đưm đă đah hlâo. Tơtruh ƀơi anai. Anŭn Yuan đar ih, ih thâo yơh, ih nao krê pô anai, ih nao lăng pô anŭn, ih thâo yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Thâo ih ngă công an, thâo ih ngă bruă pơ xã, thâo ih hmâo hrăm hră. Samơ̆ ih ƀuh ôh tơlơi Yuan čŏt čao kơ ih, tơlơi Yuan brơi ih nao krao sŭ ayŏng adơi ih. Brơi ih nao krê ayŏng ană plơi pla ƀôn sang ih. Ih ka thâo ôh, ih ƀuh ôh lŏn anŭn. Ih lĕ Yuan klă, ih lĕ Yuan brơi mă lit tơpai, 10 prăk, 20 prăk, ih nao yơh, ih krê ayŏng adơi ƀôn sang ih. Tơlơi anŭn, tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ƀu mơ̆ng ngă, năng djuh, năng hmua, đang ngă hmua dih. Kơ nao ƀu hmua, kơ lĕ nao tui tren mơ̆, ih nao khai, nao ƀă brơi. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang Yuan dăp dưm črŏng. Hơdră Yuan ngă kơ ană plơi pla anai ƀôn sang ta anŭn. Ih ƀuh, tơlơi yua lĕ sa lĕ, sa hơdră lĕ anŭn, ih ngă bruă kơ ñu ăt msĕ mơ̆n. Ih ngă đang ƀơi mơtơi ăt msĕ mơ̆n. Ih mơ̆ ih sĭ 200 triệu, 300 triệu. Ñu ƀơ̆ng ih lu hloh tơnăn. Ih mơ̆ ih lĕ lŏn ala ih tơnăn. Sĭ pơmăt đơ̆ng ih dih. Lŏn ala Yuan đôč, Yuan plư ih, Yuan čang prai ih, čang mă ih, anŏ ih. Čang čai đôč ih čang lĕ anŭn. Yua mơi anai ñu ngă lŏ hrăp ñu čăm ƀing, hrăp tơtĕ krư̆, hrăp tơtĕ mă. Ƀĕ truh lĕ anŭn ñu ƀu thâo mă mơi tơm hiam ñu ngă lĕ, ñu ngă ih yơh. Ih ră, ƀu djơ̆ lĕ sa hrơi anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu djơ̆ sa hrơi, ƀu djơ̆ lĕ kơ brơi ƀai anai ôh. Ih lăng mă ta arăng dah phim, ăt msĕ mơ̆n ayŏng adơi phim. Arăng đóng phim, ih thâo lŏ yơh. Pô gah pơčut, pô gah mơčao, pô anŭn ñu djai lŏ, pô gah tơpă ñu ƀu djai, ñu ƀu djai, ñu thâo mơ̆n, ƀing tơpă hiam, ƀing thâo kral sĭt, mơnuih pô lŏn ala hơdip tơnăn. Ƀing pơčut mơčao anŭn lŏ dơi ñu kơdơ̆ng glaĭ, ñu ngă glaĭ, yua kơ ƀing ih jĕ hăng ñu, yua kơ ƀing ih pal ñu hơi. Tơlơi anŭn mơi pơdah đĭ ƀơi gơ̆m thơ đĭ čang grăp hrơi grăp mông brơi ƀing ih thâo. Tui yơh mơi anai đuaĭ čar mơkă mơkŏn laih, đuaĭ hơdip mơčang kơ lŏn ala anŭn hmua arăng mơi hơdip. Anai ñu čang ngă kơ mơi, ñu thâo mơi mơnuih tơpă, mơnuih năng ai noh laih. Ƀĕ ñu pơhiăp ngă kơ ƀing ih yơh. Tui lĕ ñu ngă dơ̆ng. Ñu lĕ ƀing ih ăt anăk Đêga mơ̆n, anăk Čơreh Bai mơ̆n. Hơbĭn ñu lĕ anai yap ih anăk Yuan lĕ. Mơ̆n anăk ih anăk Yuan ôh. Ta pơanăn ñu abih bang đaŏ tŭ, ƀu đaŏ tŭ ñu lĕ anăk Phêrô mơ̆n, ñu tơ ƀôn sang. Mơnuih Phêrô mơ̆n, anăk Đêga. Tơlơi anai mơ̆ gơ̆m thơr, mơ̆ gơ̆m dah, đa lu đa ƀing lŏn kơ mơi. Đa lu đa djik hrĕ kơ ayŏng adơi mơi mơ̆n anai. Đa lu ñu lĕ, anŭn, adơi wĕ, pĕh anŭn, pơrsa brơi ƀơ̆ng huă wĕ. Anai ayŏng adơi ƀôn sang, ta đuaĭ hrĕ mơ̆n anai. Đuaĭ yua kơ anŭn, yua kơ Yuan anai ta dưi đuaĭ hrĕ mơ̆n anai. Ta đuaĭ hrĕ mơ̆n anai ta ngă. Ta čang pơdah đĭ tơlơi Yuan ngă anăk plơi pla anai ƀôn sang ta. Ta ƀu dưi samơ̆ brơi ƀing ayŏng adơi met wa ƀing gơ̆ kơnơ̆ng kơnăk kơ thâo mơkra. Thâo pơđing, thâo pơdjŏ. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ gơ̆ thơr mơ̆ pơdah. Đa lu đa ƀing met wa, đa ayŏng adơi, đa ƀôn sang ñu hil. Mơi ƀu huĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi hil anŭn bruă ñu, bruă mơi ƀuh arăng ngă tleh tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi lĕ đĭ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah lĕ Yuan anai dŏ anŭn klă lĕ hiam anŭn mơi lĕ đĭ ayŏng adơi plơi pla. Lĕ Yuan anai thâo kơ mjing ngă čơdrông ngă anŭn yơh mơ̆ rai čar Thái anŭn kơ mjing brơi lŏn ala. Yơh phat anŭn. Mơ̆ bruă pơ xã, pơ huyện, pơ tỉnh, tơm dơ̆ tơm đơr mơ̆. Hlơi anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, hlơi anŭn ƀuah. Ƀu hmâo ƀuah ôh. Yơh arăng dŏ ƀơi lŏn ala tui kơ ƀơi ƀuh anŭn. Ƀơi Kampuchia, tơdah ƀơi Thái, djŏp ƀơi čar arăng kăm kŏn, hmâo tơlơi pơdrŏng sah, hmâo tơlơi rơgơi kơnơ̆ng anăk, thâo khăp pap kơ ƀôn sang, thâo khăp pap kơ čar anai čar adih, arăng thâo kŏn lu lŏn ala arăng. Arăng hmâo brơi tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr arăng, hmâo hyu čăm ƀing mơ̆n dih ôh. Tui yơh Thái dŏ pơ anai đa lu ƀing kăm kŏn ƀôn sang kơ, kơ hyu thâo hyu mă anăk plơi pla ƀôn sang. Anai ñu Yuan trŭn mơ̆ng Hà Nội dih anai ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta, yua thu, yua čơkăn, yua mă, yua mơi, yua krư̆ ană plơi pla, yua mdjai ană plơi pla ta. Tơm lĕ ta tuyên truyền ayŏng adơi ƀôn sang. Tơl anŭn kâo mơdah đĭ, kâo mơthâo đĭ kơ ayŏng adơi met wa kâo mơtuan. Ta brơi kơ ta lĕ tơlơi plư Yuan ôh, brơi thâo krao ta pô, hlơi ta jing. Tơl anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai lŏ ƀing mông laih. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ayŏng adơi ƀing lŏn tơ yŭ. Laih anŭn ƀing ayŏng adơi se se lu bĕ. Tơlơi anŭn ayŏng adơi mơ̆ mă đaŏ. Ñu ngă kơ ƀôn sang ta đưm đă ră hlâo ta ƀu thâo. Ta mă điện thoại anai ta čŭp ta kuai ñu. Laih anŭn gơ̆ kơ ayŏng adơi met wa ta lu. Ƀơi čar ta rơngiao, ñu mơ̆ tơlơi thâo, đa tui yua kâo ƀu thâo, ayŏng adơi ta brơi, yua kâo brơi lu kơ pô mkă mkŏn, ayŏng adơi ta thâo lu mơdah đĭ. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa kâo mơtuan. Thŭn sô kơ thŭn mrâo truh, mơ̆ Noel anai brơi hiam abih bang met wa kâo mơtuan tơ mơ̆n ƀôn sang. Dlăng ba, kơring ba, ană dlăng ta, ĕp ba, mơ̆ng anai kâo bơni lu.